Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk Ebuñ nejin Ḷoin. Koṃle joñjoñ ta kiiō Nebōk Ebuñ nejin Ḷoin. A jidiñ itaḷ, ṃan eo itaḷ etto, ewattọ, jidiñ itoḷọk, ijablikḷọk, jidami pip, ṃōk kabwij lañlañ in eṃ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, jota wōt. Nan kōdọ, nan kōdọ, jotakḷọk. A buñuto an eṃōk kōrā tōppa, taitōḷ e jijet liej, a inene jeplik to wōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake ri im jāpe utak in im kato jādān in, koṃḷak rej ḷọk, koṃ rej im raan ke, raan ke, en ṇe mej raan ke ilo wain. Raan ke iwain ipinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek, jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok iōñ, 100 tok rōk, 100 ṃaani raitil ie, raitil ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mājlōbbuñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak iōñtak letak rōktak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo ieña kwōlo irōka. Jepḷatak amen ruo eo jokor inoko, jokor jokor noko, pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj, idik-ḷọk ṃōт ika jinikḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, erọl wain kiiō im tōrrek eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak iōñ, jeje tak rōk, koṃro eḷak ut rōk iōñ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wērōk eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wain, āne pikar in, a tutu elōñ lōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, toon in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷatak iōñ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik najeṇ ḷe kiiō wa, ak kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin maññe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipiñ ḷe in im ṇoke laḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Eñin Alele TV program eo an mejatoto im jān tōpar tok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan management eo im karuwainene jabdewōt ro repojak im eṃōj aer kobatok ippān program in ilo jọteen in rainin. Program in ekōṇaan bar kōjeḷāik koṃ bwe enaaj kōṃakūtkūt koṃ im ketal koṃ ekkar ñan eṃṃakūt ko wōj repojak ipeḷaakin tiut in kab jabdewōt jikin eo emaroñ eṃṃakūt ie ñan an bōktok aolepen kadkadin program in āinwōt an waḷọk aolep Juje ioon mejatoto. Kōn men in ewōr an program in tōmak bwe ebooḷ armej rej pād ippān program in kiiō. Kōn men in naaj kajijet koṃ ilo juon jetōbōn ippān doon eo ekaṃōṇōṇō āinwōt aṃ naaj kobatok ippān program in im pād ippān ñan jeṃḷọkin an eṃṃakūt ioon mejatoto in bwe kwōn roñ kab kwōn lo aolepen ṃakūtkūt kein wōj repojak ñan iien in. Ekkā an waḷọk ilo iien otemjej an program in lewōj jabōn kōnnaan, pija ko ekkā ad wōj loi jān collection eo an Jokin, im jerkān kōnnaan ko kajjojo ilo Juje otemjej rej waḷọk ilo program in, nuuj jān Mājro, kab elōñ eṃṃakūt ko wōj ilo Kūrijṃōj im bar eṃṃakūt ko jet repojak in naaj waḷọk ñan koṃ ilo iien in. Kōn men in kwōnaaj jouj im likatōttōt wōt ippān program in ṃaanḷọk kiiō ke jepojak bwe jen bōktok ak bwilik ṃaan program in ad wōj. Im ilo iien in jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok juon ṃaaj jān juon iaan jebta ko ilo Jālwōj ilo iiō ko kiiō. Jouj im lale ṃōk. eṃṃakūt eo ṃoktata ilo program in, im ear bwilik ṃaan program in adwōj jān juon iaan jebta ko ilo Jālwōj, kōn men in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im itok ñan adwōj koba ippān doon iuṃwin title eo Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa ilo ad kalimjek jet iaan pija ko jān collection eo an Joken Tebro im āinwōt eṃōj an kar program in kōmmeḷeḷeiki. Pija in koṃij reiṃaanwōj im loe ej pija in juon eṃṃaan in Likiep. Im ijeṇe koṃij lo ie ej ṃaan bōke eṇ eaitok ilo Julel. Juon jikin eọñōd eṇ ijeṇ rej ṇa etan Abṇkan. Ijeṇ ej bōl pāāk eḷaññe jej ilem wa ak lebai im jabdewōt kain eọñōd ilo kajjojo raan. Im ijeṇe koṃij lo an ḷeṇe bōbōruru e kiiō ej ilo mejain kōttoor kaṇ wōj iṃaan bōke ṇe. Ettoor aolep ikiko wōj ak ek ko renno tata koba ippān mera im mao im men ko eierḷọk wōt. Ḷōḷḷap ṇe koṃij lo an ebbōruru jeṇe, etan ḷeṇe in Ḷōjejeñ Jabju, Jejeñ Jabju. Juon eṃṃaan in Aelok im Utrōk, ak ear epālele ippān juon kōrā in Mājej etan Liṃani. Im iiō ṇe, pija ṇe ekar bōk jikin im kōṃṃan ie ilo aelōñ in Likiep, ej ilo 1910. Eḷaññe kwōbaj lewōj juon pinjeḷ kab juon peba im bōk iuṃwin iiō in, kwōnaaj lo jete iiō emootḷọk jān iiō ṇe pija in ekar kōṃṃan ie. Im ḷōḷḷap in āinwōt jekar ba, elōñ ro nejin rekar pād ippād im jet rekar mour, a jet rejako, a jet rej pād wōt rainin. Jet inaaj kwaḷọk ro me jouj jeḷā kajjier im ekkā ad lo er ilo tōre kein, ak ro rejako ekwe jejāmin kwaḷọk etaer bwe rejako, ak ewōr jet nejier, nejin rūtto raṇe ekar Ḷōjejeñ ḷeṇe im kōrā eo ippān rej mour wōt ñan rainin. Juon iaan kōrā rein ej pād ilo aelōñ in Ibae ṇe etan Neitari, pālele ippān Bōḷāāk. Juon epād ilo Jālwōj, pālele ippān Niṃaia etan kōrā eo Nepi. Im elōñ nejier rej pād ippān rainin. Kar juon iaan ro nejin rūtto raṇe me ejako ej Pālu eo me jouj kadik jeḷā kajjien. Kar ḷōḷḷap eo ekōn pād ippād wōj im eto an pād im ej kab jako ilo iiō ko rej ilọk ioon Tiuti in wōt. Ekwe errein armej ro nejin rūtto raṇe. Im elōñ nejin Nepi kab elōñ nejin Neitari, ebar lōñ nejin ro jet rej pād ippād wōj rainin. Eḷaññe ro nukun Ḷōjejeñ rekar likjab jān aer meḷeḷe kake ḷōḷḷap in, im rekar jab lo paotokin kab añḷọkin, ekwe eñṇeṇe koṃij reiṃaanwōj im lo kiiō. Im eḷaññe meḷeḷe ko reṃḷọkḷọk, jouj im tar rein eṃōj kwaḷọk etaer, Neitari kab Nepi kab ro nejier. Im bōki meḷeḷe ko ikijjien ḷōḷḷap ṇe nukumi ak nukuduwōj. Im jouj kar roñ wōt peḷḷọkin, a jej jañin kar loe. Ekwe eñṇe koṃij reiṃaanwōj im lo ej eọñōd. Ilo jikin eọñōd eṇ eike tata iṃaan bōke eṇ ilo Julel. Im jenaaj door pija ṇe, āinwōt ke kar pija eo ekar pojak ñan program ṇe rej ṇa etan Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa ilo tōre in kōjepḷaak awa in, im jenaaj eṃṃakūt jān e. Im ilo iien in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar kajjioñ ṃōk bōktok juon jeran al, im jar in koṃ pojak in lo kiiō ej youth eo jān Ḷora, ear al ilo Kūrijṃōj eo kiiō ej kab jeṃḷọkḷọk. Jouj im lale ṃōk. Eṃōj ad wōj roñjake al ko ebwe aer ikōṃōjṃōj jān kar jebta eo an youth eo jān Laura. Im ear kōṃṃan ilo iiō eo kiiō im jouj meḷeḷe ke kar jebta in juon in jebta ebwe an kar eṃṃan al ko aer. Im jej kōtmāne bwe bar piit im aolep eṃṃakūt ko wōj aer rekar kanooj kaitoktok limo ilo iiō eo ej jeṃḷọk kiiō. Im jenaaj eṃṃakūt jān er ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er kab eḷaptata ri tōl rein aer me rekar bōktok er ñan eoon Otie. Im naaj eṃṃakūt jān er ilo iien in. Im kajjioñ ṃōk roñjake nuuj jān peḷaakin Mājro e. Kōn men in kwōn jouj im roñjake ṃōk kiiō. Iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin aelōñ kein. Eñin jabōt ṃokta ñan ad bar kajjioñ bōkwōj ñan koṃ kōn ta ṃakūtkūt kein ko im rej waḷọk ipeḷaakin Mājro in, eḷaptata ikijjien jikin jerbal ko an kien. Āinwōt ad jiṃor jeḷā bwe ilo Ministry eo an Social Services, elōñ rūtto ro im rej jerbal im kōṃṃane jet program ko ikijjien wōt men ko bwinnid, men ko bwinnid im ro jibwid im jiṃṃaad raar kōjolōt kōj kaki. Im āinwōt ami reiṃaantam ilo ijin iṃaan, ej jet iaan ṃakūtkūt ko im rūtto rein rej jerbal ilo Ministry in an Social Services rej kōṃṃani ilo raan kein. Ej juon iaan ṃakūtkūt kein eñin ej kōn naaj kilen kōṃṃan kọkōḷ. Ewōr juon pija ikijjien men in ej kōṃṃan eo im enaaj dedeḷọk jet wōt raan jān kiiō ñan wōt aer kajjioñ in kōjparok kilen an kar rūtto ro kōṃṃan kọkōḷ ñan ro reddik im rej pojak in, jen ba ñan naaj ro reddik ilo naaj raan kaṇe ak iiō kaṇe rej itok ñan aer maroñ in naaj katak jāne. Ejjab kọkōḷ wōt men kein rūtto rein rej kōṃṃan ak barāinwōt rej kōṃṃan āj ikijjien āj jaki, jepkọ, im men ko jet, im rej bar ṃōttan wōt kapeel kein an rein ak ad wōj makmake ilo aelōñ kein. Im inaaj lo pija in im enaaj kōṃṃan ikijjien men in kọkōḷ, enaaj kwaḷọk kōn jinoin wāween kōṃṃan kọkōḷ ṃae iien eṇ im ej lukkuun dedeḷọk bwe kwōn maroñ in kōjerbale ñan aṃ maroñ in eo utak ak kōjerbal ñan bōrọj in iṃōn aelōñ kein ko. Ekwe eñṇe ej naan eo ak nuuj juon eo ikijjien wōt ṃakūtkūt kein ko im rej waḷọk ilo Mājro in. Im jaar kōṇaan karoñ koṃ kaki eḷaptata ro ajri jiddik ro. Im ilo iien in kiiō jenaaj bar kōrọọlḷọk iien in ñan kaniki ḷeo im ekkā an ak ej bōk eddoin program in ilo jọteen in rainin. Iọkwe koṃ ṃae wiik kaṇe rej itok jenaaj bar jijet ippemi kōn ta ṃakūtkūt kein im rej waḷọk ilo peḷaakin aelōñ in. Iar kaṇe kar jet iaan ṃōttan nuuj ko koṃ ar roñjaki jān peḷaakin Mājro e ilo wiik jab in, im ewōr ad tōmak bwe aolep ro raar roñjaki nuuj ko rekaitoktok limo im kabwilōñlōñ, eḷap an itok limo ier. Im eḷaññe kwōnaaj dipele bwe kwōn roñjaki nuuj kein rej waḷọk, ekwe lawar likjab ilo wiik in laḷ ñan aṃ roñjaki wiik ko ilo wiik jein ej pedotok. Ak ilo iien in kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk lo juon piit jān jebta eo ilo Oja, juon iaan bukwōn ko ilo Mājro in. Euṃwin tōl im oṇaake an Mister im Missus Emos Jack. Lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ri tōl ro, kadim ro an jebta eo, kab jebta eo, kōn eṃṃakūt kijoñjoñ ko raar kōṃṃani, im jekadik jeḷā im meḷeḷe bwe jebta eo an Wōja ilo iiō eo kiin ekar bwilim kakijeek, āinwōt ad wōj lo peḷḷọkin ṃōttan piit ko aer me rekabwilōñlōñ. Kiiō jenaaj itok bwe jen bōktok jerkan kōnnaan eo an jabōn kōnnaan eo jepojak in kōmeḷeḷeiki ilo iien in. Im iuṃwin jerkan kōnnaan in ad wōj ilo tōre in ej bōktok bwebwenato eo ikōtaan Aelōñḷapḷap kab Boknaki. Ijeṇe ewōr juon bwebwenato ie kōn ek eo rej ṇa etan al eo. Im ekōn kọkkure bukwi bukwi wa im kọkkure armej ro wōj ilo inej kein rekōn jerakrōk ilo meto ṇe. Etan meto ṇe ippān rūtto ro ej meto in al. Al ṇe ewōr 55 jiṃa ñe aetokan. Ej ṃōjin ak ej jañin kar wōr injin wa eṇ ekar ḷe eḷaññe ej jetak ek ṇe im kọkkurkuri wa kein wōj. Ej rup wa kein wōj im mej armej ro wōj pako ej kijeer. Im jabōn kōnnaan eo ilo bwebwenato ṇe ikōtaan Boknaki im Jālwōj ej ba, al kwe ak ḷajubadbad ña. Bōlen elōñ eṇ iaan rūtto raṇe wōj remeḷeḷe kōn jabōn kōnnaan kab bwebwenato in kōn ek kijoñjoñ ṇe al ṇe. Juon iien, juon eṃṃaan jān Aerōk Aelōñḷapḷap etan ḷeo Ḷajubadbad, ekar buuj ṇa bween an ilen ṃan ek ṇe. Im ekar lo ke ej aikuj pit juon eo armwe, jān armwe kaṇe likin didi, ej ṃōjin ak ej jek juon kāāj kōñe, jān kōñe kaṇe ke likin Lọkūrañ ilo Aelōñḷapḷap, eṇ rej ba Lọkūrañ, ej ṃōjin ak eḷap kōttōr bwe eo im ḷak loe mọọr eo, mọọr in al eo, baruun ek mouj ṇe ilikin Aerōk, im enaaj mọọr eo, mọọr in kāāj eo. Kiiō, ekōṃṃani men kein im ḷak dedeḷọk. Ke ej dedeḷọk an buuj bween an naaj ṃan al eo, ear kōṃṃani wāween kein pit eo eo jān armwe kaṇ likin didi, ej ṃōjin ak ej jek kāāj kōñe eo jān kōñe kaṇ likin Lọkūrañ, ej ṃōjin ak ej bōk baruun ek mouj eo jabukwi im bukwi jān likin Aerōk im jerkake wa eo an. Wa in ewōr jilu wōt eṃṃaan ioon. Ḷajubadbad kab ḷeo ilo iep eo im ḷeo ilo jebwe eo. Juon tipñōl dikdik. Erjel peḷḷọk in jorāāntak. Ke ettōn rup raan eo irear erjel jerak jān Aerōk im buñlik toon Aerōk im peḷḷọk. Tōptōp rikaṇḷọk im etaletal im etto jān aer erjel ḷak reiṃaanḷọk erjel lowaan ek eo kālọk. Eṃōj an mour lōñtak al ñan tōre ṇe 9 emān awa. Ke ej lowaan ek eo kālọk, ekiij juon ek mouj kileplep ṇa iṃaan kāāj eo an im ḷak ṃōj, diak ṃaan ek eo. Diak im jabdik ak ekālōḷḷ im joor ilo wa. A ej roñḷọk ḷeo ilo jebwe eo ñe inaaj ba bwābwe, kabbwe, ñe ij ba kabbwe, bwābwe. A ej roñḷọk ḷeo ilo iep eo, kwe otem iep ṇe im lale tọọrin kōto. Bwe tōre in kiiō kōjjel ej tariṇae ippān ek ṇe. Ek eo ej lo wōt wa eo a ekālọk im bar kālọk. Keeṃṃoom kōn wa eo. A erjel diak im jabdik. Im ṇaatoon im ḷak kōkakkak. Liṃṃan im wānōñeañ. Ke ek eo ej lo mọọr eo, ekar jab bar kakōṃṃan ṃōn ak kain ṇe rej ba ajoḷe. Uktok ñan lowaan lọñiin an ṇōmtok. Etal ek eo im kāāj eo im pād ilo bōro joñan aer tokḷọk lowaan lọñiin ek eo. Eḷak jeikḷọk, eḷorak ippān eo eo. Ke ej jeikḷọk kijoñ eo ej liiti, dāpiji im liiti a eba, Al kwe, a Ḷajubadbad ña. Ekar jab bar kōṃṃane juon kain eọñōd ippān wāween ñan ek eo ak ekar tile jidikdik bwe kōto eo ejaak ḷadik in eoon erre, ej ṃōj naaj anōb pālem wānōñḷọk kake. Kōttōparḷọk aerōk. Eḷak ke ebuñ jān aerōk ej itōñ Buoj, toon Buoj. Ekar āindein an anōb pālnōñḷọk kake ek eo, ak ek eo kar ej kōpeḷọk, ak ek eo ej kōpeḷọk jāne. Etal, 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 etal. Eḷak reilikḷọk ek eo emake otem waḷọk. Ke ej waḷọk ek eo im epepe iaejet, ekālōñtak jān lowa ak ekar joor lowa im murjele eo eo ṇa ilo mata tōp ko ilowa, ak eba, ejako, kuṇa. Tōpātok ek eo im lukwōj ṇa iwa eo ak ejoḷọk tilej eo im kabbweānetak. Kabbweānetak im ṃwear toon Buoj, im ḷe iṃaan bōke ṇe, im tarrōkeañ, im erōktok ek eo ṇa iarin Lokaar. Eḷak erōktok, joñan ek eo wōt bar ṇe iarin Lokaar. Ewōr juon bar iarin Lokaar, jej jañin loe ak jej roñ ilo bwebwenato eo. Ekwe aetokan wōt ek eo. Ñe koṃ baj ilọk ñan Buoj, koṃ naaj joñ bar eṇ im jeḷā ke kar aetokan al eo ṇe. Bwebwenato eo ṇe, im ej pād ilo post kabar ko ad ak stamp ko me jej kōṃṃani ilo Alele. Im koṃ naaj lo pija ṇe, pija in al eo ke ej kālọk kab Ḷajubadbad im wa eo waan im ḷōṃaro ṃōttan. Ekwe eñṇe kar bwebwenato eo ṇe, ak jerkān kōnnaan eo an jota in jein, im jekar kōṇaan bōktok bwe jen lo iko bwinnid make, im lale wāween kar kije eo an eṃṃaan ro raan ko ṃokta, im karōktok ñan kijeeñ raan kein. Eḷaññe ej po ilo peran peier, ejāmin bar rōḷọk. Ekwe, jenaaj eṃṃakūt jān bwebwenato in kiiō, im ilo iien in, jenaaj kajjioñ bar jepḷaak ñan Kūrijṃōj eo ad wōj kiiō, ej kab jeṃḷọkḷọk, im bōktok kōrā in Reformed Congregational Church, eklejia eo ad wōj juon, ñan aer kōpeḷḷọk juon aer al ñan kōj. Program in ej bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan kōrā ro jined ilo eklejia eo juon ad wōj etan Reformed Congregational Church. Ālikin an liṃaro bōktok jetōbōn Kūrijṃōj eo aer, jekar meḷeḷe ke ej juon jetōbōn Kūrijṃōj eukmeṇeṇ im kakijeek. jej kaṃṃoolol er. Im ilo iien in kiiō jenaaj leḷọk mejatoto in ñan ri bwebwenato ḷapḷap eo ad wōj juon ilo laḷ in ad, Mister Jeke Mac, im ilo iien in inaaj leḷọk bwe en wōnṃaanḷọk wōt ilo bwebwenato eo an. Ikōṇaan lewōj ñan ajri raṇe nejid wōj jet ṃōttan men ko me remen in aorōk ñan kōj ilo aelōñ kein ad. Ejjab kanooj naaj lōñ ak enaaj jekōt iaer, enaaj kotak meḷo kōn ke iien in ebaj ej ad wōj jiṃor ñan ad wōj letok letak meḷeḷe ko ikōtaan armej ñan armej, jikin ñan jikin, innām enaaj jekōt iaan men ko ikōṇaan bwe jen bar itōn kemouri ke ilo ri itōn jakoḷọk ak eṃṃan bwe in ba ri mej. Aorōk ñan ad wōj pukot kile er ak mejeḷā er bwe ren maroñ in bar mour, āinwōt ke ekar baj ad, aorōk bwe jen kōjparok e. Jabōn kōnnaan ko, ṃanit ko, im wāween ko wāweenḷọk wōt ñe ekar ad makmake. Bwebwenato in pein kwaḷọk ke ekar jebar jān aelōñ in Mājro in. Ijo ear waḷọk ie ilo eoon in Mājro, Ḷora. Men eo itōn kakememej kake, men ṇe lōke kōj make. Lōke kōj make ejjab juon men eo eṃṃan. Elōñ iien jej etal in jerata kake, eḷaññe jej lōke kōj make. Innām ikōṇaan ba ñan ro otemjej, ajri raṇ bwe koṃwin jab lōke koṃ make. Jab lo aṃ rūtto jān ajri raṇe jet ilo ijekaṇe koṃij pād im jikuuḷ ak ikkure bajjek. Koṃwin jab ba irūtto jān e im ij ṃane ekkar ñan aō kōṇaan. Jab. Enaaj jerata, juon iien enaaj iwōj ñan eok men eo kwaar kōṃṃane, enaaj kọkkure eok. Ekar wōr ruo eṃṃaan ro, jemān jemān, jān ḷōṃarein jemān otem jemān jaen. Ewaḷọk juon men in kabwilōñlōñ ak kọkkure. Etan men in bwijrukwa. Eṃṃan bwe jen ba mejān kwaar kileplep. Ewaḷọk im kañ jān armej eṇ jān Ḷora eṇ. Kōrā ilo men eo, kiiō ekar lọk bwe eo ippān irooj rein ruo. Jemān otem jemān jaen. Bwe ej juon men eo men in kappok ta. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen lo juon men eo ekar jako, ak jen tōpar juon men eo jekōṇaan, ekwe bwe ej jerbal. Ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk, men eo ekar kōṃṃan bwe rūtto ro ad ren itak im tariṇae, ekwe eḷaññe ejjab jerbal bwe, innām eban eṃṃan juon men, ak reban tōpar juon kōtōpar eo. Bwe ren maroñ in bōk anjọ. Ak ren jeḷā ia eo ren pād ie im naaj kōṇṇa ie im naaj pojak ñan aer kōṃṃaalijar, ekwe bwe eṇ ej jerbal ṃokta. Ajri raṇ, keememej men kein bwe ren aorōk ñan ami roñjake. Kōnke unin aō kōnnaan iar baj bōdiktak jān ro ṃokta im lewōj ñan koṃ rainin. Āindein koṃwin bōki bwe koṃwin kab maroñ in leḷọk ñan ro tokālikimi. Innām bwe en jab jeṃḷọk im jako men kein ṃweier makmake, eo en kile eo in roñjake im bōki. Eḷak tōllọk bwe in an ḷōṃarein ruo. Enana bwe en etal iōñ. Eṃṃan wōt bwe en itok irōktok im kotok irōktok. Ke eñ ekwe rej lo an men eo kañ er im renañin maat im jako. Jemān eo ej ba, eoḷe enana bwe en etal iōñ, eṃṃan jeroñ etal rōk. Jemān eo ej ba, jej, ña ebwe aō etal wōt je. Lōke make, lōke kōj make. Eñe ekar bar bubu im lo ke enana. Ak kōn an lōke make, eba an itok wōt ijeṇ eñtok. Jeran ñe ekar lo ke enana bwe eo an. Bōtaab an jab baj lōke, ke kijoñ ej itak ilo an tokaṇ etak. Juon an baj ine aṃ aetok im peñpeñ. Eñe eo ejerbal lōke make. An lōke kōj make. Kijoñ etal, etal, etal im ḷak lukkuun ḷọk tak eṇ. Men eo jino jokdikdik laḷtak a ba, kajji utak o, jañ di ilo ṃō kein ṇa. Ilo ej juon ekwe lo ruo, ekwe lo irin ejjañin ipejwak iruo. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo, kañ 100, kañ 200, kañ 500. 500 bwinbwin eo elōñ tata. Ekwe āindein an ba eo kañ oran dein. Bwe ke ejjab ṃōñā, maybe ej ḷitok tōre im edeḷọñ taujin ilowaan lewōn emaat raṇe. Ej āindein an ṃōñā ḷọk ilo kwōn jar eo ḷọk. Ḷak tōpar tok āne āniju. Rej kōnnaan ḷọk im ba, koṃwin kōnnaan irooj ṇe ke emaat jar e jar in. Erraar reiliktak eṃool emaat jar e, itok ro rej pād. Kiiō ṇe, kōṃṃan baj reitok rej kalkal. Ekwe āliktata jet ṇa ilo bwilok in kal eo tuṃaan, jet ṇa ilo limek in kal eo tulik, jet ṇa iatin, jet ṇa ilo lọjilñin. Ke baj reitok, etoto lọjilñin, rej kar lim er im limlimtok er im rej pād ilo jilñin ko ruo. Jet ṇa ilo kwōdeak ko, jet ṇa ilo koḷan bōran, ṃōj āindein. Emaat jar eo kiiō etak ilowaan toon etak. Tok, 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 im ḷak teḷap. Joñan iten mej ke ikko. Iọñō juon ba, kwōj tōl e? Āinwōt kwōj kilen ko bajjek. Aḷe ej jako. Kwōj et ke ikar ba enana, etke kwōj ba kwō jako? Etke kwōj baj ba kwō pād? Ak ej jorrāān men eo me ej kọkkure kōj. Ak kwō ba kwō jako. Iar ḷōmṇak bwe lukkuun eṃṃaan ke kwaar kōjerbal bwe eo ke enana. Wanlōñḷọk ijeṇ ilo po ṇe. Wanlōñḷọk im pād men eo jino ej jokwa dikdiktak. Im jokot ṃaan kōjām eo. Eo, kijoñ eo eto. Eto im wōnṃae. Ej ba, iọkwe eok jera. Iọkwe eok. Jettok ijeṇe. Kwōj et bajjek. Ak kwōn ba, jar wōj rej pād wōt ijoko ear kwōkōn er ṇa ie. Ej ba, aḷe, ij pukot ruo aō ikini wōt bajjek kwōj lo er ia. Ta ijoko? Eṃōj ej ba, o ruo. Kajinniñ bajjek, kajinniñ men kaṇ reddik tata, kajin ek, men ek kaṇ reddik tata, jibboḷ im men kaṇ. Kain kaṇ. Ej ba, eo ij jab lo er ak kwōn jettok ro ja, kōṃṃaoj ek. Eṃōj. Jemān ej ba, kwōn jouj im baj inọñtok ñan ña. Jerak tok peiṃ ñan ña. Jerak pein āinwōt ba en epeḷọk ñan im, tujeḷọk ñan im. O, kwe ṃokta, kwe ṃokta. Jab kwe, kwe. Eo, ekajoor eo joñan jemān an kijoñ eo, bwijin ko aō, eb. Ej ba kajji utak o, jañ ilo ṃō kein ṇa. Lo ej juon, kwōn lo ruo, kwōn lo irin, ej jañin ipejwaki ruo. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo, kañ 100, kañ 200, kañ 500. Jemān an ba, bwijej. A jera ij ba kwōj kōpeḷe eḷe. Jab. A baj kwe. Jemān an ba, kwōdedeḷọk kwe bar wōr. Ejja eñṇe ṃokta. Jemān an edorōk im ḷak. Ej ba, inoḷ jemān an. En ro ro, en ro ḷọk, en ro ḷọk, en ro tok, en ro tok, ña inaaj kañ eok, ña inaaj kañ eok kwōmej. Ettoñ kijoñ eo. Kiiō, ej ba koṃ ettotok. Eḷak ippān armej jān ijoko ekar kwōkōn ṇa ie, bōran im ilo jenkōn im ilo kwōdeak ko im iatin. Ej ba koṃ eḷaññe im kōmaattok kime jān āne. Teḷap e. Ijo bwebwenato in ekar jeṃḷọk e teḷap e. Koṃ eḷaññe im kōmaattok kime jān āne. Bōktok im epeik ṃweo. Joñan an utiej kimej, ñe jaar pād ioon kimej ko jemaroñ kar kūr, kūr lañ. Ej ba ko, bōkḷọk neen im lewōj ṇa ilo kabōjrak jab, jab ar ieñ. Neen ioon ilo kabōjrak ṇe jab ar rōk. Peane juon kabōjrak ṇe ijab lik ieñ. Peane juon kabōjrak ṇe ijab lik rōk. Ṃōj āindein. Rej tile ṃweo. Rōkḷọk ṃweo. Meḷọkḷọk, meḷọkḷọk in kaḷọk e tile. Ṃweo ear urur im etal, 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 bwilōktak, bwilōktak, bwilōktak. Kijoñ eo jino eñjake meñe. Eḷak itōn kāānik eañ ekankan, itōn kāālōt eañ ekankan. Bwe ear ba en diwōjḷọk bwe emaat ṃweo, emaat men eo bwijin eo aṃ mej. Ejjeḷọk ñan rainin jej jañin bar roñ ke ewōr bwijin eo aō, ej lolo bwijin eo aō. Jān iien ko, iien kein, laḷ eo ṃokta im emarok, ear waḷọk elōñ kain men in kabwilōñlōñ. Ekjab men ko me renana im rūkaamijak im rūkauwōtata im ilo rainin ejako men kein. Ak ilo aenōṃṃan ke eḷak itok naan eo, epād ejake laḷ in rainin, ilo aenōṃṃan jān Anij. Ejeṃḷọk ijin bwebwenato in, ak kāālōt bwe eḷaññe ilo ami naaj roñjake, eṃōj lo wōt ke enaaj wōr jet bōd ko. Ekwe bar kajjitōk ippemi juon alen bwe koṃwin kab jouj in kobatok ak bōkḷọk bwe koṃwin kōnnaan ke aō ebōd. Inaaj ḷoor koṃ ilo jiṃwe eo ami. Kaṃṃoolol koṃ otemjej jiṃor. Ro iturin ri-tōl kaṇe rej jijet im roñjake bwebwenato in an rainin. Jenaaj kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Jake Mack eo im ekar bōktok jeṃḷọkin program in adwōj ioon mejatoto in. Āinwōt ke bwebwenato eo ekar kwaḷọk ej bwebwenato eo ej kiil program in adwōj jān mejatoto in kiiō. Jebroṃōj bwe jen kar jab likūt koṃ im ilọk jān koṃ ak loklok jab ankilaad ebōk jikin ilo tōre in kōn men in jenaaj jiroñ koṃ bwe koṃwin likatōttōt wōt ṃae dedeḷọkin program in im roñjake naan in kōjjeṃḷọk ko renaaj rōjañ eok ñan aṃ bar juon alen jepḷaaktok ilo Juje in laḷ. Kiiō adwōj naan in kaṃṃoolol ej iọkweḷọk rein tōllọk er im raar tiljek ippān program in ilo ṃakūtkūt ko an ilo jota in rainin. Jej rōjañ koṃ ñan wiik in laḷ, eḷaññe eṃṃan, jenaaj bar pādtok ijin ejja ilo awa kein wōt im bōktok elōñ ukoktak ko wōj im ṃakūtkūt ko wōj rekabwilōñlōñ im reṃṃan ko im rej pedped wōt ioon men ko bwinnid im jab bar ioon men ko bwinnin jabdewōt armej. Kōn men in eḷaññe ewōr ijo kwaar dipeḷe im dikāālāāle ilowaan program in, bar jepḷaaktok ṃōk juon alen ilo Juje in laḷ bwe program in en kōṃanṃan kijeeoñ. Kiiō jenaaj bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol rein tōllọk er me rej jutak ippān program in jān iien ñan iien im jurōk program in bwe en jab eṃṃakūt. Jenaaj leḷọk ñan ṃoktata ñan College of Micronesia kōn ijoko kuṇaan ikijjien an juraake program in ippān Alele in kab ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo ekkā adwōj lo pija ko rej itok jān collection eo an me ej pija in ro nukud makmake raar kōṃṃani ilo elōñ iiō ko remootḷọk ilo aelōñ in Likiep kab jebwābwe im jabdewōt jikin. Eḷaptata ñan RRE ijo me ej adwōj to āne tometo ilo ṃanit im ej barāinwōt juon iaan jikin ko rej lolorjake im kōṃakūtkūt program in ilo an kūkki men ko bwinnid makmake im kalokōjoj kab epepen ko redikḷọk ilo iaḷ in mour, ṃanit, jeraaṃṃan, iuṃwin title in Jake Jepel eo.